Mientras que una explosión por acumulación de gas dejó 2 personas lesionadas, esto en la colonia del Valle de la delegación Benito Juárez. Servicios de emergencia atendieron una explosión en el departamento 108, en el inmueble marcado con el 1723 de Gabriel Mancera, colonia del Valle. Se informó que los lesionados eran 2 personas de la tercera edad. Al lugar también arribaron elementos del heroico cuerpo de bomberos, quienes controlaron la fuga de gas que se generó en la tubería del inmueble.